Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Terjemahan jih, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum," pada hari ini Aku sempurnakan bagi kamu akan agamamu. "Wa atmamtu alaikum ni'mati," dan Aku sempurnakan bagi kamu akan nikmat-Ku. "Wa raditu lakumul Islam madina," dan Aku ridha bagi kamu Islam sebagai agama. Saking banyaknya makna yang terkandung oleh ayat tersebut, dan itu ayat adalah merupakan rekomendasi daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap sempurnanya perjuangan yang dilakukan oleh Rasulullah dan para sahabat-sahabatnya. Dan juga rekomendasi terhadap sempurnanya nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée teurimong ayat tersebut dalam keadaan leumah. Dan mayoritas para sahabat pada saat nyan adalah bergembira, seunang that, gara-gara ka treun ayat nyang paleng terakhir. Seunang that para sahabat, kecuali hanya sidroe sahabat, yaitu Saidina Abu Bakar. Saidina Abu Bakar neuklik watée treun ayat nyan. Kemudian neuwoe keudeh u rumoh, trok u rumoh, klik Abu Bakar nyan meuke rayeuk. Sehingga para sahabat-sahabat nyang laén jaklah u rumoh Saidina Abu Bakar. Trok u rumoh Saidina Abu Bakar, neupeurtanyakan oleh sahabat nyang laén, "Wahai Abu Bakar, hari ini adalah hari yang bahagia, karena pada hari ini diturunkan ayat yang paling terakhir. Itu bertanda bahwa perjuangan yang kita lakukan selama ini sudah selesai, dan juga nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada kita sudah sempurna. Seharusnya semua kita dalam keadaan ceria dan bergembira. Tapi kenyataannya, kami yang bergembira, engkau bersedih, wahai Abu Bakar. Apa alasannya?" Abu Bakar bak watée nyan neujaweueb, "Wahai rakan-rakan lôn, apakah kamu tahu bahwa sesuatu itu apabila telah sempurna dan selesai, maka kekurangan-kekurangannya akan muncul?" Saboh buet, saboh bangunan, óh watée ka sempurna, ka finishing, nyan kekurangan jih akan nampak. Contoh, watée bangunan ka sempurna nyan ka na ureuëng protes. Seandai jih meunoe, seandai jih meudeh, seandai jih inoe meunoe tapeugét, seandai jih cét warna nyoe takombinasi ngon warna jih, sungguh sangat indah dan kesan jih mewah. Yoh gohlom lheueh tacét, mandum ureuëng geupeugah lagak. Atau yoh gohlom lheueh tacét, tamusyawarah. Warna peue tacét meuti geutanyoe? Jaweueb lé ureuëng, "Oh, kiban nyang gét, pokok jih warna beugét." Nyang biasa kalon-kalon warna, sidroe ni kamoe peureunah mak kalon warna. Nyang geujaweueb lé ureuëng ramé. Watée ka lheueh tacét, ka geupeugah, "Seandai jih bék meunan warna." Mewah that. Pakon teujadi nyan, protes nyan watée ka sempurna? Karena memang kekurangan jih ka deuh. Yoh gohlom sempurna, tidak nampak kekurangan. Jadi, lé neujaweueb lewat sebuah kaedah oleh Abu Bakar. Neutanyong lé Abu Bakar. Neupeugah lé Saidina Abu Bakar, "Meunurot lôn, Treunnya ayat yang paling terakhir, "Al-yauma akmaltu lakum," itu bertanda perpisahan antara Rasulullah dengan kita para sahabat akan terjadi dalam waktu yang sangat dekat. Nyan gara-gara nyan, wahai rakan-rakan lôn, lôn klik. Karena terbayang dalam até lôn bahwa Rasulullah sudah dekat untuk berpulang ke rahmatullah. Nyan ban geudeungoe jawaban nyan bak Saidina Abu Bakar, para sahabat nyang laén klik mandum. Beudôh sahabat beurangkat u rumoh Rasulullah. Trok keudeh peugah, "Ya Rasulullah, kamoe bunoe kon di rumoh Saidina Abu Bakar. Watée treun ayat nyang paleng teurakhir, kamoe beugeumbira, seumeuntara Abu Bakar neuklik. Kamoe tanyong peue pasai neuklik, wahai Abu Bakar?" Neujaweueb lé Abu Bakar bahwa treunnya ayat nyang paleng teurakhir punya indikasi Rasulullah dalam waktu dekat akan berpisah dengan kami para sahabat. Apakah benar yang dikatakan Abu Bakar, ya Rasulullah, atau salah? Jaweueb lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang dikatakan Abu Bakar benar adanya. Nyang neupeugah lé Abu Bakar nyan adalah beutôi. Barô meutamah raya lom klik para sahabat laén. Itu bertanda, para hadirin dan hadirat sekalian, salah satu daripada sahabat yang sinyalnya sangat tinggi, kheun geutanyoe sinyal, yang makrifah geuh nyan sangat kuat, yaitu Saidina Abu Bakar. Lewat treun ayat yang paling terakhir, Abu Bakar memahami bahwa Rasulullah dalam waktu dekat akan wafat. Alal khilaf, na nyang peugah 83 uroe lheueh treun ayat nyan, na nyang peugah leubeh, na nyang peugah kureueng. Ya, terjadilah satu peristiwa yang sangat menyedihkan umat Islam, yaitu wafatnya Rasulullah. Watée Rasulullah ka wafeuet, agama neutinggalkan bak para sahabat. Kemudian sahabat wafeuet, agama neutinggalkan bak para tabi'in, para pengikut sahabat, generasi yang pertama sesudah sahabat. Kemudian para tabi'in itu wafat, ditinggalkan agama kepada tabi' tabi'in, pengikut-pengikut sahabat. Ditinggalkan agama bagi ureuëng nyang ikut terhadap ureuëng nyang ikut sahabat. Kemudian tabi' tabi'in wafat, ditinggalkan agama pada ulama salaf. Nyoe salaf nyang tapeugah nyoe berbeda ngon salafi kheun awak nyoe. Nyoe ulama salaf, yaitu ulama sesudah tabi' tabi'in. Kemudian ulama salaf berpulang ke rahmatullah, neutinggalkan agama bak ulama khalaf. Ilikot nyan generasi nyang keudua sesudah tabi' tabi'in. Nyan tapeugah generasi Nabi, yaitu generasi sahabat. Generasi nyang keudua tabi'in, pengikut sahabat. Generasi nyang keulhée tabi' tabi'in. Generasi nyang keupeuet ulama salaf. Generasi nyang keulimong ulama khalaf. Nyan 100 thon. Kemudian ulama khalaf berpulang ke rahmatullah, neutinggalkan agama pada ulama mutakaddimin. Ulama mutakaddimin woe bak Allah Subhanahu wa Taala, neutinggalkan agama bak ulama mutaakhirin. Ulama mutaakhirin ban-bandum ka abéh woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Tinggailah agama bak ulama-ulama masa. Tinggailah agama uroe nyoe bak jaroe-jaroe geutanyoe. Itu adalah satu hal yang diprediksi oleh Sayyidina Abu Bakar terjadi. Watée nikmat ka neusempurnakan lé Allah Subhanahu wa Taala, maka di dalam nikmat nyan akan terjadi kekurangan. Nikmat yang paling besar adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Kekurangan yang terjadi di dalam iman, kekurangan yang terjadi dalam Islam pertama sekali yaitu wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian agama ad-dinu mutaraji', agama itu kembali kepada kekurangan dari hari ke hari. Walau pada satu masa akan bangkit kembali. Nyoe musyahadah deuh takalon ngon ulée geutanyoe. Agama kembali kepada kekurangan. Macam-macam. Timoh dalam agama bermacam-macam. 73 boh macam. Nyang neukeubah lé Rasulullah hanya saboh macam. Nyang 72 treuk nyan adalah bermacam-macam nyang timoh menjelang akhir zaman. Leubeh le timoh keulompok di kalangan umat Nabi ketimbang daripada timoh keulompok di kalangan Yahudi. Yahudi terpecah kepada 72 golongan, sementara umat Nabi Muhammad terpecah kepada 73 golongan. Satu yang dibawa oleh Rasulullah, yang lain daripada nyan bukan berdasarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe uroe nyoe, mi dan ayah, para pemuda sekalian, taudeb lam zameun nyoe. Sehingga bagi para orang tua yang merasa punya tugas, yang merasa punya beban yang dibebankan oleh Allah Subhanahu wa Taala terhadap anak dan istrinya, mereka hari ini hidup dalam keadaan risau, hidup dalam keadaan gundah. Na cit ureuëng syiek gobnyan nyang santai dan rileks, hana susah geuteupeue gobnyan. Nyan mungkin karena tidak tahu bahwa di mereka itu ada beban yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe ureuëng nyang susah keu aneuëk, ureuëng nyan cukôp susah. Aneuëk nyang agam nyan hana iwoe-woe bak keudè kupi. Aneuëk miet hana ipeuleueh-peuleueh HP bak jaroe. Pulang lawét nyoe lockdown. Ya. Tapike keu lockdown nyan pih hireuen di nyoe. Aneuëk miet nyang hana jak sikula mungkin sampai 2021 tu. Ya. Sampai 2021 kadang hana jak-jak sikula tu, kan cukôp bèrèh. Meunyoe beureukan aneuëk miet ijak ba, ijak meujaga-meujaga malam, na tingat keu beungoh ijak sikula. Beungoh ijak sikula walaupun teungeut-teungeut, bèrèh. Tapi meunyoe uroe nyoe hana tingat keu teungeut i rumoh sikula lé, sabab hana sikula. Jeuet iwoe beurangkajan, ibeudôh éh, pajan nyang galak. Bèrèh that. Gara-gara corona. Alhamdulillah, gara corona nyan geutanyoe na BLT 600 ribèe sibuleuen. Bayangkan meunyoe corona nyan hana teurumpok nyoe péng nyan. Geujeuet meunyoe treb corona, meunyoe kon habéh péng, ka habéh bantuan. Teuna corona ukeue na lhèe buleuen, nyoe kon 600 ribèe sibuleuen, 6 sithon kon. 6 juta leubeh. Rumpok deh. Nam doa. Bèk wéh-wéh. Geuna ureueng inong tuha jak jok bantuan lé gob. Nah, ipeugah lé ureueng nyoe bantuan langsung karena corona, bantuan corona. Beuraya kheun alhamdulillah, semoga corona nyan beupanyang umu, beubeureukat harta, ureueng ikhlas that. Meudoa beupanyang umu geupike corona nyan na ureueng. Nyan musajabah doa nèk nyan ka abéh. Main terserahlah. Corona tidak corona itu urusan dengan kesehatan. Di balik daripadanya na hikmah. Ada negara yang sangat benci terhadap azan. Mereka hari ini memerintahkan azan. Ada negara yang sangat benci kepada bacaan Al-Quran. Mereka hari ini perintah untuk dibacakan Al-Quran. Ada negara mereka yang sangat anti terhadap Islam. Mereka hari ini mengharapkan doa daripada umat Islam. Nyan na hikmah. Dak bak geutanyoe lagèe nyan teuh. Na si hikmah bak geutanyoe. Nyoe masker beureukan yum 2.500, uroe nyoe 15.000. Wajéb bloe lom gata. Teutamong bak saboh teumpat nyan wajéb na masker, pat mai meukat masker, nyang pat luwa, tatanyong padub masker, 15.000, beureukan padub, 2.500, keurahmat, 12.500 treuk. Nyang hana corona, ék na lagot 15.000. Rahmat teuh nyan keu soe-soe nyang teurimong. Sai na lhok, na limbo, lhok-lhok limbo keu ureueng Aceh. Nyan urusan laén. Nyang taneuk peugah lé geutanyoe peue? Ureueng chik nyang punya, nyang merasa beban hari ini susah. Tapi na si ureueng chik nyang susah keu gobnyan, keu gob susah. Hai geupike na ureueng, na ayah laén nyang susah keu aneuk. Hai gobnyan hai geupike hireuen, kiban cara pakon nyan sampai susah keu aneuk. Idroe ku hana lé gob. I ureueng nyang hana susah nyoe gobnyan geupike gobnyan aneuk gobnyan asai ka jeuet keureuja peurontok, ka jeuet jak bak pabrik keliling, nyan geupike ka abéh urusan nyan ka glah ngon Allah Taala. Terima kasih ya Allah, sinyak lôn ka rayeuk ka ék keureuja peurontok, nyoe ka pulang keudroe. Nyan na ayah nyang bangai trok tingkat nyan. Nyang meunan nyang geupike, nyang asai ka ék mita péng keudroe hana lé lakée jajan bak gobnyan. Até piep rukok hana lé turhok, ka rayeuk nyak lôn. Ka glah. Cuman na seubahagian ureueng kon nyan keu nyan. Kon masalah ilakée jajan, jajan nyan sampai umu 30 siap geubi asai na. Bu nyan sampai beurangkajan, sampai umu 30 siap geutagun, siap geubiaya jih asai na. Tapi nyang geuharapkan lé gobnyan peue? Aneuk gobnyan beusukses. Putra sukses nyan udeb inoe lam donya, hana ipeususah yah, hana ilanya yah, hana ipeumalée yah, udeb uroe akhirat hana ilambong yah lam neuraka, sukses. Dan itulah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang-orang yang beriman, pelihara dirimu, keluargamu daripada api neraka. Perintah, wajib. Qu, fi'il amar. Wajib. Jadi, bukai tanyoe nyang peue masalah, peue perintah-perintah lé Allah Taala bak geutanyoe nyang pelihara daripada neraka, tatamong, tatamong, jadi hana tatamong keu urusan geutanyoe teuh. Kon. Qu. Pelihara olehmu. Selamatkan olehmu dirimu, droe geutanyoe, dan keluarga geutanyoe. Artinya, bu, dalam agama, dalam Islam, dalam iman, jangan zalim terhadap diri sendiri dan jangan menzalimi terhadap orang lain. Tidak boleh memudaratkan diri sendiri dan juga tidak boleh membuat orang lain mudarat. La darara wa la dirara. Geutanyoe geupeurintahkan beuadil. Peue makna adil? Lawan daripada zalim. Zalim dua macam, zalim keu droe dan zalim keu gob. Ureuëng hana geuseumayang wajéb. Nyang keu zalim peue kon? Zalim. Hana adil nyan. Na gét akai geuh nyan? Hana gét nyan. Soe geuzalim? Droe keudroe geuh. Geuilanya droe keudroe geuh. Geuyue salah geutanyoe meutupeugah. Gét that akai bang nyan. Memang cocok nyan tapiléh keu kepala dusun. Berakhlak that ureuëng. Teuduek keudè kupi seungab keudroe, mina taba kupi lé geutanyoe barô na geusok sikrek. Neujieb kupi bang, jeuet cit. Nyan hana taba kupi geuduek keudroe hana apa-apa. Gét that akai. Teuseungab-seungab ureuëng, teuiem-iem. Alah, na salah bacut bak Jumat jareueng geujak. Bacut salah bak Jumat jareueng geujak. Nyan seumayang lima watée hana peue tanyong. Nyan kon gét akai nyan. Zalim. Orang yang zalim terhadap dirinya. Kalau terhadap dirinya mereka menzalimi, apalagi terhadap orang lain. Meunyoe droe geutem ilanya, peulom gob. Ya, nah. Jadi, hanjeuet ilanya droe dan hanjeuet ilanya gob. Hanjeuet peumudarat droe dan hanjeuet peumudarat gob. Dalam Islam, meunyoe taék ucong u tapuwoe kheun, u 30 meter manyang. Geutanyoe kon Spiderman dan kon Batman geutanyoe. Até tarhot, tagrob dari ateueh nyan gét batée rhot keunoe u yup, hanjeuet teupo. Meunyoe Spiderman jeuet po. Bak u manyang 30 meter, tagrob keunoe u yup, kiban huköm? Hareuem. Bak u droe keu teungku, hareuem deh. Hai, lôn grob keudroe lôn hana soe paksa, 100% ikhlas lôn. Hareuem deh. Pakon hareuem? Karena secara adat, meunyoe nyan manyang bak u, tagrob, paleng kureueng patah paté teuh. Kureueng that patah. Salah-salah si maté teuh. Sama dengan geutanyoe grob dari cong u keunoe u yup adalah peumudarat droe, haram dalam Islam, tidak boleh. Peumudarat ureueng laén hanjeuet cit. Na kaméng geutanyoe. Ipeugah lé gob, "Hai cupo kaméng droeneuh ipajoh asam lôn." Tajaweueb lé geutanyoe, "Kaméng nyan sigoe-goe hawa cit ka asam." I ureueng po ipeugah meunoe, "Gantoe laén asam lôn ka ipajoh." Tajaweueb geutanyoe, "Kaméng nyan kan hawa cit ka asam sigoe-goe." Hai macut, kaméng ipajoh breueh lôn, biasa ipajoh cit naleueng, manté i breueh sigoe-goe ka meutab-tab babah. Nyan taseuôt. Nyan meumudarat gob, kon ngon geutanyoe pun, deungon harta geutanyoe. Huköm teuhadab binatang saban lagée huköm teuhadab aneuëk miet. Aneuëk miet hana geutaklif. Binatang na taklif, hana taklif. Tapi na hal yang dilakukan oleh binatang berlaku di ateueh soe? Di ateueh po. Geutaklif ureuëng po. Kaméng itamong lam keudè kupi, bicah glah gob. Soe wajéb bayeue? Ateueh ureuëng po kaméng. Geujih lôn hana that beungéh lôn meunyoe kaméng, leumo, syedara, tiyak rot padé, nyang lôn nyan lah hana that beungéh lôn. Enteuk na leumo apa teuh, abua teuh, yak rot padé. Daleh pi rot nyan ubé mimbar sagai luwa. Peue tak beungéh droe teuma. Leumo abua teuh. Keu saban gaya abua rot cit. Meuseu geudong abua geutanyoe ateueh ateueng. Geujak abua geutanyoe, u blang geutanyoe geudong di ateueh ateueng. Geujeungeuk ju lam blang, geurot, geurot ju ngon babah. Nyan até taeu lé geutanyoe nyan. Abua teungoh rot padé nyan peue takhém, nyan peue tapeuduek bak geuneurông bak rueng. Kon teukhém dia. Até peue ka geupeugah abua. Biet-biet geupajoh padé geutanyoe simeter kali simeter lé abua. Ya biasa mantong. Daripada gak lakée saboh empang watée panen teuka. Irot lé leumo abua, saban lagée geurot lé abua. Artinya huköm rot leumo berlaku di ateueh rot abua. Meunyoe abua geutanyoe geurot padé geutanyoe, meunyoe tayue bayeue, wajéb geubayeue. Irot lé leumo, wajéb geubayeue. Nyang kadang-kadang hana tasadari. Ya. Tapi begitulah dalam Islam. Jadi, geutanyoe para pribadi-pribadi yang mukallaf, pertama punya tanggung jawab untuk pribadi sendiri, adil. Yang kedua punya tanggung jawab terhadap keluarga geutanyoe, yaitu tanggung jawab yang paling mutlak menyelamatkan mereka daripada api neraka. Selamat daripada api neraka, nyang keunyan nyang geumaksud dengan sukses. Seubeuna jih, ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan, mi dan ayah banmandum, dan ayah yang muda-muda sekalian. Sebenarnya, tanyoe jak u glé, tajak cah glé, tajak cah rimba tapeugét keu glé, tajak lam bangka, tacah bangka tapeugét neuheun, tajak u laôt, tajak u keudè, tajak beurangkaho. Sebenarnya tujuan daripada jak-jak geutanyoe nyan adalah dalam rangka menyelamatkan diri dan mereka daripada api neraka. Sebenarnya keunan tujuan. Keunan tameuhabéh-habéh. Kiban cara tausahakan lé aneuëk geutanyoe, inoe lam donya bék idhôt-dhôt teuh, inoe lam donya bék ipeumalée teuh, uroe akhirat bék ilambong geutanyoe lam neuraka. Aneuëk nyang hana deuet-deuet yah, aneuëk nyang hana peumalée yah inoe lam donya, itulah anak yang taat terhadap Allah dan hormat terhadap dua orang tua. Nyan hai deuet yah. Ijaga hak-hak mak, ijaga hak-hak ayah. Geutanyoe kadang-kadang biasa até-até jeuet geutanyoe keu yah, nyan nyang teuingat geutanyoe keu hak aneuëk keu geutanyoe. Hak geutanyoe keu ayah geutanyoe nyang keudua teuh. Padahai geupeugah, Bu, berbuat baik terhadap dua orang tua itu afdal daripada umrah, afdal daripada haji, afdal daripada seumayang, afdal daripada puasa. Artinya apa? Ureuëng yang berbakti terhadap dua orang tua seolah-olah dia sudah melakukan umrah, seolah-olah dia sudah melakukan haji dan segala macam. Saban lagée pahala ta umrah. Geutanyoe berbuat baik terhadap dua orang tua, saban lagée pahala umrah. Nyan kadang-kadang tuwoe teuh. Meuseue. Geutanyoe ka lheueh tadaftar jak umrah. Tah ka ijok, bajée seuragam ka na. Ureuëng jak peusijuek geutanyoe ka lheueh. Masyarakat sekitar geutanyoe ka jiteupeue geutanyoe ka taneuk jak umrah. Geupeugah lé mak teuh, "Aneuëk, sang peurasaan lôn kureueng mangat, badan lôn sang ka meutamah leumoh. Adak ék jeuet aneuëk, bék tajak umrah." Hai mak, lhée uroe treuk keuneuk beurangkat nyoe tah ka siap, bajée ka lam tah mandum. Nyang keuh aneuëk, adak ék jeuet, meunyoe jeuet bak gata, bék tajak. Sang lôn nyoe kheun ka kureueng mangat peurasaan. Nyan kira-kira geutanyoe nyan tajak umrah, peue tabatalkan umrah? Kira-kira. Nyan latée tajaweueb. Paleng-paleng gata peugah nyoe ka meunan mak, lôn meudoa bak Allah Subhanahu Wa Taala droen beuseuhat, trok keudeh bak teumpat-teumpat musabah, lôn meudoa droen beuseuhat, beuteuga neuk keulayi, treuk beumaté seulamat iman. Mah hana lôn jak ka hana lôn pot meudoa ôn teumpat musabah. Bah lôn jak keudeh mak, lôn meudoa beujroh keu droen. Nyan paleng-paleng. Padahai hana jadeh tajak umrah bunoe, takhadam ureuëng chik teuh meureumpok pahala umrah nyang sah, nyang makbul. Até tajak umrah gohlom teuntée, tapi geutanyoe peue nyang tapiléh? Tapiléh jak umrah, han tapiléh peue kheun keinginan ureuëng chik geutanyoe. Nabi neupeugah, "Gata nyang berbakti terhadap dua orang tua saban lagée umrah, saban lagée haji dan segala macam." Uroe nyoe ramé aneuëk nyang hana lé berbakti terhadap dua orang tua. Teumasok geutanyoe nyang jeuet keu yah gob uroe nyoe. Geutanyoe ka jeuet keu yah gob uroe nyoe, tapi geutanyoe mantong aneuëk gob. Hana lé berbakti terhadap dua orang tua. Nyang teuingat aneuëk geutanyoe hana bakti keu geutanyoe. Tanyoe hana bakti keu mak dan keu ayah. Nabi neupeugah, "Han ék dibalah oleh sidroe aneuëk jasa seorang ayah dan ibu. Jasa dua ibu bapak nyan keucuali apabila direumpok yah jih dalam keuadaan lamiet, keumudian dibloe. Lheueh dibloe, dipeumeurdeka ayah. Nyan barô, até takalon lam hadis Nabi, barô dibalah jasa. Han dibalah lé sidroe aneuëk jasa orang tuanya, melainkan didapatkan orang tuanya dalam keadaan lamiet, budak, kemudian dia membeli, sesudah dia beli, dimerdekakan, dibebaskan dari perbudakan. Pada saat itu baru anak dikatakan membalas jasa dua orang tua. Nyan para ulama-ulama bak geutafsirkan hadis nyan beda pendapat. Pertama, dalam hukum fiqah tateupeue lé geutanyoe, apabila sidroe aneuëk ibloe yah jih, begitu sah bloe langsung merdeka, hana payah dipeumeurdeka. Inoe lam hadih geupeugah, ireumpok yah lam keuadaan lamiet, fayashtarihi, maka ibloe. Lheueh ibloe, fayu'tiquhu, maka dipeumeurdeka. Artinya, lheueh bloe na berada dalam kepemilikan anak. Ayah itu berada dalam kepemilikan anak. Sesudah berada dalam kepemilikannya, apabila dia ingin untuk merdekakan, maka dia merdekakan. Nyang keubeh buet peue, begitu sah tabloe, langsung ayah geutanyoe merdeka. Sama dengan peue hana teurumpok milék dan hana teurumpok peumeurdeka. Tidak lama berada dalam kepemilikan. Dipeugah lé sebagian ulama nyan neutaklik lé Nabi di ateueh sesuatu yang mustahil. Apabila na keujadian lagée nyan, maka aneuëk barô geukheun aneuëk nyang membalah jasa ureuëng chik. Meunyoe hana lagée nyan, berarti tidak membalas. Kejadian saat nyoe adalah mustahil, sama dengan Nabi neutaklik balah jasa seorang anak terhadap dua orang tuanya, nyan adalah sesuatu yang mustahil, hana mungkin. Meunyoe lagée saat nyoe pakon, na sebagian ulama geupeugah karena aneuëk sebab pada mewujudkan orang tuanya, sebagaimana orang tua sebab pada wujud geutanyoe aneuëk. Na aneuëk uroe nyoe, na geutanyoe uroe nyoe sebab jih gara-gara mak teuh, gara-gara ayah teuh. Wujud fisik keunoe u donya. Aneuëk ipeumeurdeka ayah, wujud makna seorang ayah. Karena watée gobnyan lamiet gob, manfaat gobnyan milék ureuëng laén. Gobnyan milék ureuëng laén, manfaat gobnyan milék ureuëng laén. Watée aneuëk dipeumeurdeka ayah sama dengan ka diwujudkan makna seorang ayah, yaitu manfaat daripada ayah nyan dimiliki. Na hak droe geuh, geumiliki keu droe geuh manfaat nyan jeuet geuberikan keu aneuëk geuh nyan. Dub nan brat. Jadi, aneuëk nyang taat terhadap Allah, hormat terhadap dua orang tua, itulah aneuëk nyang hana deuet-deuet geutanyoe uroe nyoe dalam donya, hana ipeumalée geutanyoe lam donya, dan insya Allah uroe akhirat hai lambô geutanyoe teungoh dalam neuraka. Dalam ayat Allah Subhanahu wa Taala neupeugah, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Setiap jiwa pasti akan merasakan kematian. "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Apa saja yang telah kita lakukan hari ini dalam dunia pasti ada balasannya di hari kiamat. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Barang siapa yang dibebaskan daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sungguh sukses. Sungguh menang. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Harta benda dunia itu hanyalah bayangan yang penuh dengan tipuan. Tertipu dengan zahiriahnya, tidak sampai kepada batinnya. Nyan inan dalam ayat nyan menterjemahkan makna kesuksesan. Faizin, faqad faz, orang yang selamat daripada neraka dimasukkan ke dalam syurga itu adalah faizun. Nyang biasa geutanyoe kheun di uroe raya, minal aidin wal faidin. Ya, nyang putra faidin ka takheun-kheun lé geutanyoe. Ya, meurumpok ureueng inong ngon ureueng agam. Aidin, faidin. Putra nyang faidin nyan, ka takheun-kheun lé. Makna faidin nyan keuh ureueng nyang seulamat daripada neuraka. Seulamat daripada neuraka, neupeutamong lé Allah dalam syurga, itulah faizin. Faizin itu adalah orang-orang sukses. Nyan keunan mi dan ayah, tujuan pribadi-pribadi geutanyoe, dan keunan mi dan ayah tujuan aneuëk-aneuëk geutanyoe. Maka sekalipun geutanyoe uroe nyoe taudeb di dalam zameun nyang ka teulat, taudeb di dalam zameun nyang peunoh deungon keukurangan-keukurangan, Agama sedang kembali kepada kekurangan. Walau pada satu saat Islam itu bangkit kembali. Tapi geutanyoe berusaha. Han ék secara kolektif, ya secara pribadi-pribadi. Mari kita menyelamatkan pribadi geutanyoe maté-maté. Mari kita harapkan dari aneuk geutanyoe, dari keluarga geutanyoe adalah kebaikan. Anak jangan menjerumuskan orang tuanya ke dalam neraka. Orang tua jangan menceburkan anaknya ke dalam neraka. Saling menjaga. Peuseulamat droe dan tapeuseulamat keluarga. Berikan kepada aneuk-aneuk geutanyoe ilmu fikih, beusah itui seumayang, beusah iseumayang, ya inong-inong beitu'oh manoe junub, beituri haid nyang kon haid. Berikan. Berikan kepada aneuk-aneuk geutanyoe ilmu akhlak, mana yang dikatakan dengan ujub, mana yang dikatakan dengan riak, mana yang dikatakan dengan tamak. Berikan, itu adalah kewajiban. Berikan ilmu tauhid. Kadar aneuk geutanyoe diyakini, nyang layak-layak meusti na bak Allah Subhanahu wa Taala, nyang tidak layak mustahil na bak Allah Subhanahu wa Taala. Itu juga adalah kewajiban. Nyan kewajiban lhée macam tanyoe terhadap aneuk dibebankan terhadap geutanyoe para orang tua. Maka meunyoe nyang lhée macam nyoe na bak aneuk nyan, insya Allah aneuk geutanyoe han peumalée geutanyoe inoe lam donya. Aneuk geutanyoe nyan han idhôt-dhôt geutanyoe. Tateukeudi roh idhôt, ilakée meu'ah. Até tahôi, ijak. Até taseumeugah, ideungoe. Dan uroe akhirat, insya Allah, aneuk nyan han jeuet keu meularat bagi geutanyoe ureuëng chik. Karena geutanyoe tayakini bahwa bandum geutanyoe akan tawoe keunan, treb atawa hana treb. Nyoe takalon uroe nyoe tika bagah-bagah. Ureuëng jameun kadang-kadang na umu geuh 100, na umu 90, uroe nyoe na ureuëng 100 umu nyang ka peugah-peugah bak keudè kupi. Panyang that umu nyan, beureukat that umu nyan. Tuk, tuk, tuk. Geutanyoe nyang biasa uroe nyoe umu 50 thon nyang ka han jeuet keunong teh lé. Kupi ka han jeuet lé. Ka lambung. Han jeuet keunong maméh-maméh lé. Umu na, tapi saban lagée hana. Lheueh nyan maté ju. Nyan lheueh maté nyan peubuet idéh lam kubu. Nyan lheueh tamaté nyan lam kubu putra tateurimong geutanyoe idéh. Singoh até tajak u mahsyar ngon peue tajak. Dihisab singoh nyan di yaumil fasal wal qada, geuhisab geutanyoe nyan putra tajaweueb singoh. Óh lheueh nyan até tajak bak siratal mustaqim kiban geutanyoe singoh nyan. Lewat atau han lewat. Nyan hana treb nyan. Nyoe lôn uroe nyoe 50. Teukitai 50 rayeuk. Ma meunyoe normal umu ghaleb kan 13 thon treuk. Meuseu jeuet tapajoh ju nyan dumpeue jeuet tapajoh hana pantang geutanyoe kan 13 thon treuk dum na teungoh pajoh. Lam 13 thon treuk nyoe putra taneuk peugét. Mampu tabalek rumoh kayée nyan jeuet keu rumoh permanen? Mampu tabalek halaman rumoh geutanyoe nyang meuteun nyan keu keramik? Mampu tabalek geutanyoe nyang jak ngon honda nyan keu tabalek keu tajak ngon moto? Mampu tabalek dalam 13 thon treuk nyan geutanyoe nyang keureuja tinggai duek-duek? Secara adat tidak mampu, kecuali geutanyoe toke sabu-sabu. Ya, ya, insya Allah. Lusa ék tabalek, tinggai tukang sagai treuk. Uroe nyoe taba 3 kilo lewat. Singoh tapeuduek tukang. Meunyoe na tukang seb, 3 buleuen balek dari rumoh kayée jeuet keu rumoh beton. Moto na keudè. Tapi meunyoe normal-normal, hana ku watée 13 thon nyan. Meunyo abu-abu nyang ka limong, abu nyang ka uroe nyoe 55 umu, tinggai 8 thon treuk. Peue taneuk peugah 8 thon treuk? Nyang ka 60 tinggai 3 thon treuk, peue taneuk peugah 3 thon treuk. Hana reubôh peugah lé. Ka jeuet rumoh nyan laju keudeh. Rumoh nyang ka na nyan ka jeuet nyan, nyan hana treb lé nyan. Awai maté geutanyoe ngon brôk bintéh nyan. Bèk lé nak gantoe bintéh, itheun bintéh nyan keu maté geutanyoe. Bèk lé, bèk lé nyan. Pike sagai uroe nyoe peue kureueng desya, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tambahkan amalan, tambahkan pahala, peue kureueng desya nyan mantong neupike. Aneuk teuti ka abéh rayeuk mandum peue tapike. Geutanyoe uroe nyoe nyang mantong na beuban, yaitu amanah lewat aneuk-aneuk geutanyoe. Berpikirlah untuk mereka. Droe teuh bèk tapeubuet nyang hareuem, peubuet nyang wajéb, bèk tapeubuet nyang hareuem, cari nafkah, berikan untuk mereka, demi mereka selamat dunia dan akhirat. "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Andai kata dalam dunia ini kita berbuat baik, berarti kebaikan itu bermanfaat terhadap pribadi kita di hari akhirat. "Wa in asa'tum falaha," andai kata kita berbuat jahat, berarti kita menganiaya diri sendiri di hari kiamat. Dua macam sagai buet, gèt ngon brôk. Nyang gèt bermanfaat keu droe teuh, nyang hana gèt meularat droe keudroe teuh. Manfaat daripada aneuk nyang saleh, woe keu droe teuh. Mudarat daripada aneuk nyang hana saleh juga woe keu geutanyoe. Apabila tidak diberikan ilmu fardhu ain terhadap mereka. Oleh karena nyan, para hadirin hadirat jamaah Idul Adha yang dirahmati Allah, nyan ata lôn tuan peugah nyan bacut. Taseumike keudroe teuh leubeh rayeuk. Tacok iktibar keudroe teuh leubeh paih. Sabab geukheun lé ureuëng tuha, mangat-mangat gob garo han saban mangat ngon tagaro keudroe teuh. Até tagaro keudroe teuh bak pucôk leukuek keunong dahulu. Gatai bak rueng trok jaroe teuh, sab tapeuduek jaroe teuh, pat teuh tapeuduek jaroe teuh, bak pucôk leukuek keunong. Paih ateueh gatai. Tapi dikheun bak gob, bak aneuk teuh, ka garo nyak siat bak rueng. Iya garo yuk, kainan uyueb lom. Senai beutôi inoe ayah, nyan ka brat that uyueb, u ateueh bacut treuk. Nyan daerah nyan, ui ya. Ka keunoe bak lhong teuh. Tapeugah uneun ka keudeh u lhong jih. Jadi, mangat-mangat gob garo han saban mangat ngon tagaro keudroe. Meunyoe tagaro keudroe bunoe mak ju keunong ateueh gatai. Nyoe bak gob payah tayue peugeusé keunoe, tayue peugeusé keudeh. Artinya, ambillah iktibar, ambillah pelajaran oleh diri kita sendiri daripada apa yang sudah kita lihat. Lewat kematian-kematian, kejadian-kejadian alam, ureuëng nyang ka u likot, nyang jeumot nyang ka u likot, nyang maté nyang ka u likot, kiban udeb. Cok iktibar. Apalagi geutanyoe uroe nyoe dalam hal nasihat nyan ka hal nyang biasa. Tapi nyang luar biasa yaitu mengambil iktibar. Semoga lewat tausiah singkat nyoe, geutanyoe semakin insaf, semakin sadar, semakin kuat kualitas hidayah dan taufik geutanyoe. Semoga hari-hari yang akan kita jalani ke depan, dalam umur yang tersisa, lebih baik ketimbang daripada umur yang telah kita lewati. Mudah-mudahan terjemahan nyang ka lheueh tuan sampaikan jeuet keu ileumèe kepada pribadi lôn tuan. Tameudoa beujeuet keu ileumèe kepada geutanyoe banmandum. Kemudian nyang keudua, meunyoe na ureuëng peugah uroe nyoe pri seumayang Jumat, nyan bèk neupatéh, titik. Hana payah ayat-ayat, keupeue na ayat di droeneuh. Cangkôi na. Nyan na ureuëng peugah nyang meusapat uroe Jumat, nga uroe raya bak uroe Jumat, nyan sunat seumayang uroe raya, pri seumayang Jumat. Nyan bèk patéh nyan. Bangai garis miring pungo ureuëng peugah nyan. Oh, na hadih Teungku, ilôn kuteupeue si hadih nyan. Ureuëng-ureuëng laén geuteupeue si hadih nyan. Pike teupeugah nyoe na hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pike jih ureuëng laén hana jiteupeue hadih nyan. Bangai klo. Kiban bak ulée geutanyoe pre wajéb gara-gara seumayang Jumat. Nyoe seumayang uroe raya uroe nyoe, nyoe meuhana neujak kan jeuet na. Meuntée hana jak jeuet nyoe. Mungken gara-gara jeuet atra nyoe model-model nyoe tinggai Jumat treuk. Ngon ulée peue teumeuke. Tiga treuk, ira hana peureulée hadih, nyan mantong. Meunyoe na ureuëng peugah nyang uroe nyoe pre Jumat gara-gara kana seumayang uroe raya, nyan bék neupatéh. Titik. Doa nyang biasa bak akhé ceuramah ka lheueh tabaca bunoe bak akhé khutubah. Ya, jadi, pat na ba lôn tuan, ya, nyang kureueng mangat, ya, kureueng meukeunong teupeh peurasaan, lôn tuan lakée meu'ah. Terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.